L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut, trop trop rigolo. Maman dort encore, il ne faut pas faire de bruit, trop trop. Oh ! Bon, ça va. Maintenant, tu vas faire un jeu calme dans ta chambre, d'accord ? Oui, papa. Un jeu calme. Pas de tambour, pas de ballon, pas les patins à roulettes. Tout ce que j'aime fait du bruit. Ah ! Ça, c'est un jeu calme. Tchou-tchou, tchou-tchou, le petit train. Tchou-tchou, tchou-tchou. Ah. Oh. Chut, trop trop. Tu sais que maman voulait rester au lit plus longtemps aujourd'hui. Ça fait du bruit ? Oui. Deviner. Tout ce qui me plaît fait du bruit. Je peux jouer à dormir, c'est un jeu calme. Mais c'est ennuyeux. Bleu, bleu. Ça ne fait pas de bruit, ça. Je suis un monstre. Ah ! Oh, tu m'as fait peur, trop trop. Chut, papa, tu fais trop de bruit, tu vas réveiller maman. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut, trop trop rigolo. Maman, est-ce que je peux aller jouer dehors? D'accord, trop trop. Mais d'abord, maman veut un gros bisou de son bébé adoré. Bébé? Pff, mais maman, je ne suis plus un bébé. Je sais, trop trop. Tu es un grand garçon maintenant. À tout à l'heure. N'oublie pas de mettre tes bottes en caoutchouc pour sortir. Oui, maman. Les bottes de papa, qu'est-ce qu'elles sont grandes. Wow, ah, si je l'aimais, je serais grand. Je fais des grands pas comme papa. Facile, maintenant que je suis grand. Hop, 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 vitesse de grand. Hop, hop, hop. Vitesse de grand. Salut les copains. Vous avez vu comme je vais vite? C'est parce que je suis un grand. Hop, hop, hop. Hé, hey, trop trop, tu viens jouer au ballon avec nous? Non, je ne joue plus au ballon. Eh ben pourquoi? Tu ne vois pas? Parce que je suis un grand. Et le ballon, c'est pour les petits.
Bon, comme tu veux, Trotro. Fais la passe, Lily. Comme je suis un grand, il faut que je vous surveille. Oh, oui! But de Bobo! But, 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 but! Tu as tiré trop fort, Boubou. C'est dangereux, le ballon c'est terminé. Allez, Trotro, rends-nous le ballon. Non, terminé, c'est terminé. Viens, Boubou, ce n'est pas grave. Allons faire du toboggan. Attendez, les petits, je dois vous surveiller. Yahoo! Youpi! Attention, les petits, pas trop vite. Viens, on descend tous les deux en même temps. Youhou! Non, c'est interdit. C'est dangereux de faire du toboggan à deux. Mais toi, tu le fais tout le temps d'habitude. Oui, mais maintenant je suis un grand. Je dis que c'est dangereux. Tiens, prends un bonbon, Boubou. Moi aussi j'en veux bien, Lily. Ah non, Trotro. Les bonbons, c'est pas pour les grands. C'est pas juste. J'ai une idée. Tu es prêt? Oui, Lily. Yahoo! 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 Trotro, prends-moi mes chaussures. Encore un tour. Allez, quoi, rends-les-moi mes chaussures. Youhou! Youhou! C'est quand même plus rigolo d'être petit. Dan Trotro, Dan Trotro, trop trop rigolo. Dan Trotro, Dan Trotro, trop trop rigolo. L'âne Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut. Trotro rigolo. Non et non, le gâteau pour la fête de maman, je le fais tout seul. D'accord, Trotro. Si tu as besoin de moi, je suis à côté. Non, je sais le faire tout seul. Et un bon yaourt, et un pot de farine, deux pots. Oh, ça ne descend pas. Maintenant, il faut bien touiller. Touille, touille. Et un pot d'huile. Moi, je connais bien la recette. Et maintenant, un pot de sucre. Papa, papa! Oui, Trotro? C'est pour le sucre qui est rangé là-haut, s'il te plaît. Tu veux que j'en mette dans ton pot? Non, je vais le faire tout seul. Et un œuf. Ah! Zut, par terre. Raté celui-là aussi. Ah, voilà un gentil œuf qui va dans le plat. Touille et retouille. Hop, dans le moule. Papa, j'ai fini mon gâteau. C'est moi qui allume le four tout seul. Oui, mais c'est moi qui surveille la cuisson de mon gâteau. Il y en a pour une demi-heure, Trotro, c'est long. Alors on a le temps d'aller couper un joli bouquet de roses à maman. Aïe, oh. Méchante. Eh oui, ça pique. Les roses ont des épines. C'est mieux si c'est toi qui les cueilles, les roses. Mais c'est moi qui les offrirai tout seul à maman. Papa, le gâteau est cuit. Mais c'est toi qui le sors, parce que c'est dangereux. Le four est brûlant. Il sent bon. Maman sera contente. Pour que maman soit vraiment contente, il faut aussi ranger la cuisine. Mais ça, je ne sais pas le faire tout seul. Coucou, c'est moi. Tiens, bonne fête, maman. Oh, comme il est beau. C'est gentil, merci, mon Trotro. Viens, maman, il y a une surprise à la cuisine. C'est moi qui l'ai fait tout seul. Oh, quel beau gâteau. Merci, Trotro. Et comme la cuisine est bien rangée. Ah, ça, c'est papa qui l'a fait tout seul. Merci, papa. Ahm. Et goûter ton gâteau, ça aussi, je sais le faire tout seul. Dan Trotro, Dan Trotro, trop
trop trop rigolo. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. Moi, quand je serai grand, je construirai des maisons. Voilà, la maison est finie. Badaboum! Et moi, quand je serai grande, je serai championne de patinage. Et moi, je serai un grand footballeur. Trop, on ne joue pas au ballon dans la maison. Oui, maman. Allez jouer dehors, il y a Nana qui vous attend. Viens, Lily. Vroom, vroom, vroom. Nana, on joue à quand on sera grand? On est... Vroom, des aviateurs. Tu viens jouer? Allons-y. Vroom, vroom, vroom. Les aviateurs se préparent. Ils vont sauter en parachute. Et hop, je saute. Je saute aussi. Zoom! Hop! Je vole. On dirait que je serai explorateur. Je traverse un pont très dangereux. Attention, il y a des crocodiles en dessous. Au secours! Au secours! Pouf! On dirait que je t'ai sauvé à temps. Merci, Trop-Trop. Les explorateurs continuent dans la jungle. Attention, un lion! On est poursuivi par un lion! On dirait qu'on serait des petits ogres et qu'on irait tout manger. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. Mais où est ma voiture jaune? Elle n'est pas ici. Elle n'est pas là non plus. Elle est sûrement dans mon coffre à jouets. Oh, ma trompette! Ça fait longtemps que je n'ai pas joué avec. Et ça, qu'est-ce que c'est? Oh! Mon flacon à bulles, je l'avais oublié. Ça ne marche pas. Oh! Il n'y a plus de produits à bulles. Heureusement que maman sait le fabriquer. Maman! Je n'ai plus de produits à bulles. Donne-moi ton flacon, Trotro. Il faut un peu de savon liquide et beaucoup d'eau. Voilà, Trotro, c'est prêt. Regarde, maman, je fais plein de bulles. C'est magnifique, Trotro, mais va plutôt les faire dans le jardin. Faire la plus grosse bulle du monde.
est belle. Ah, je vais la garder pour la montrer à Lily. Oh. Oh, je vais en faire une plus grosse et plus solide. Eh bien, je vais en faire plein. Il y en aura bien une qui n'explosera pas. Bonjour, Trotro. Bonjour, Trotro. Bonjour, Lily. Bonjour, Boubou. Vous venez jouer avec moi? J'ai vu tes bulles, alors j'ai apporté mon flacon à bulles. Et moi aussi. Regardez, je crois que c'est la plus grosse bulle du monde. Moi, je vais essayer de faire les plus petites bulles du monde. Bravo, Lily. Et moi, je vais en faire le plus possible. Moi aussi. Que c'est joli. On dirait un jardin de fées. Ah, je parie que la prochaine qui éclate, c'est celle-ci. Tu es très fort, Boubou. Allez, encore. Ce qui est bien avec les bulles, c'est que quand on a fini de jouer, on n'a pas besoin de les ranger. Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. Dan Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut. Trotro rigolo. Je décolle. Ouh, ouh, ouh. Et je me pose. Hé, Trotro, pourquoi tu fais comme moi? C'est un jeu, on fait tout pareil. Ah oui, d'accord. Allez, suis-moi. Et hop, hop, et hop, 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 hop. À moi. 1, 2, 3, pouette. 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 1, 2. À mon tour maintenant. Tchou tchou. Tchou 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 tchou. Tchou tchou tchou. Vous faites quoi? On fait tout pareil. Tu veux jouer, Lily? Oui. Attention au départ. Tchou tchou tchou. Tchou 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 tchou. Trop trop, c'est la vie qu'il nous faut.
Et maintenant, Trotro fait une passe. Et c'est encore Trotro qui récupère le ballon. Super, bravo Trotro. Et maintenant, un but. Oh! Oh, mais c'est un bébé oiseau. Qu'il est mignon. Mais où sont tes parents? Tu ne peux pas rester tout seul, tu es trop petit. Tu ne sais même pas voler. Mais ne t'inquiète pas, je vais m'occuper de toi. Je vais te fabriquer un petit lit. Il ne te plaît pas? Peut-être que tu as soif. Non, ce n'est pas ça. J'ai trouvé! Tu as faim! Regarde, il reste encore une glace. Tu vas te régaler. La fraise, c'est mon parfum préféré. Tiens, c'est pour toi. Tu n'aimes pas la glace? Je vais voir ce que je trouve d'autre. Peut-être que tu préfères le fromage. Tu as l'air un peu difficile. Mais je vais chercher quelque chose d'autre. Là, si ça ne te plaît pas, je ne sais plus quoi te donner. Mais que se passe-t-il, Trotro? D'où vient ce petit oiseau? Tu sais, il était abandonné tout seul au pied du pommier, alors je l'ai rapporté à la maison. Mais Trotro, ce petit oiseau a besoin de ses parents. Ils sont partis lui chercher de la nourriture. Alors que faut-il faire, maman? Nous allons le remettre dans son petit nid. Regarde, maman, le petit nid est là. Tu vois, ses parents ne sont pas là. Pose le petit oiseau dans son nid, Trotro, et nous allons bien voir. Regarde, Trotro, voici ses parents. Oh, il a l'air de bien aimer les vers de terre. Tu vois, Trotro, ses parents savent ce dont il a besoin. Ils ne l'ont pas abandonné. Tu sais, maman, je suis bien content que le petit oiseau ait retrouvé ses parents. Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. Dan Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut. Trotro rigolo. J'ai bien dormi. Bonjour mes petits pieds. C'est rigolo de jouer avec ses pieds. On peut faire plein de choses. Aujourd'hui, je vais me servir seulement de mes pieds. Et voilà Nounours, le grand acrobate qui va faire une petite pirouette. Très bien Nounours. Et maintenant, une double cabriole. Magnifique Nounours. Je crois que tu es prêt pour le triple saut périlleux. Oui, bravo Nounours, quel acrobate! Et voilà, le numéro de Nounours est terminé. Bravo, bravo! Bienvenue dans le pays où l'on ne se sert que de ses pieds. Et maintenant, Nounours, je vais faire ton portrait avec mes pieds. Et voilà ton portrait, Nounours. Oh, cette chambre a besoin d'un peu de rangement. Tu ne trouves pas, Nounours? Et hop, au garage. Ce livre est très intéressant, mais je n'ai pas le temps de le lire pour l'instant. Et hop, rangé.
Ce ballon devrait être dans la caisse à jouer. Ouais, du premier coup, je suis un vrai champion avec mes pieds. Qu'est-ce que je pourrais encore faire avec mes pieds? Tiens, Trotro. Voilà ton verre de lait. Regarde, maman. Oh. Aujourd'hui, je fais tout avec mes pieds. Je vais boire mon verre en le tenant avec mes pieds. Trotro, je crois que tu vas faire une bêtise. Oh! Je te l'avais bien dit, Trotro. Ne t'inquiète pas, maman. Je vais tout nettoyer. Même les bêtises, on peut les réparer avec les pieds. Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. Dan Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut. Trotro rigolo. Papa rentre du marché. Bonjour, papa. Bonjour, Trotro. Je porte le panier, je porte le panier. Mais non, mon Trotro, c'est beaucoup trop lourd pour toi. Par contre, je pense que tu peux porter ça. Oh, une sucette. Merci, papa. Tu la mangeras après le déjeuner, Trotro. Tiens, c'est pour toi. Oh, merci. Comme il sent bon. C'est très gentil. Oh, elle est très contente, maman. Hop! J'ai une idée. Si j'offre un bouquet à Nana, je suis sûre qu'elle sera aussi contente que maman. Il faut absolument que je trouve de belles fleurs pour Nana. Ah, voilà! Jolie Marguerite, tu es la première fleur de mon bouquet. Et tu sens bon. Et hop, un beau coquelicot pour mon bouquet. Oh, la belle brindille. Allez, toi aussi, dans mon bouquet. Tiens, Lily a oublié sa pelle. Elle est jolie aussi. Je vais la mettre dans mon bouquet. Ah. Qu'est-ce que je pourrais bien mettre dans mon bouquet? Ça. C'est beau, la petite brosse. Oh, le beau plumeau. Je sais ce qui va rendre mon bouquet encore plus gros. Excuse-moi, nounours, mais c'est très important, c'est pour Nana. Et voilà, le plus beau des bouquets. Oh, il faut l'attacher maintenant. Voyons voir là-dedans. Non, elle est trop grande. Non, non plus. Elle n'est pas jolie, non plus. Ah voilà, celle-là, elle est belle. Voilà, Nana va être contente. Bonjour Nana. Bonjour Trotro. Qu'est-ce que tu caches derrière ton dos? Tiens, Nana, oh, c'est pour toi. Pour moi? C'est un très beau bouquet, Trotro. Je vais le garder toute ma vie. Merci beaucoup. Et la sucette aussi, tu veux la garder toute ta vie? Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. Dan Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut. Trotro rigolo. Maman, regarde mon beau costume de judo.
Il est très beau, Trotro. Avec, tu ressembles à un vrai champion. Le professeur de judo est content de Trotro. Il dit qu'il est très doué. Ya ta. C'est bien, mon Trotro. Ya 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 ya. Moi, je suis un petit champion de judo. Hey, Lily, Nana, vous avez vu? Je suis un petit champion de judo. D'abord, ce n'est pas parce que tu as un habit que tu es un champion, Trotro. Et puis, les champions de judo, ils ont une ceinture de couleur. Oui, c'est vrai. Et toi, elle est blanche, ta ceinture. Mais... Maman, maman! Oui? De quelle couleur est la ceinture des champions de judo? Je ne sais pas très bien, Trotro. Suivant la force, il y a plusieurs couleurs, je crois. Des couleurs? Comme l'arc-en-ciel? Oui, c'est ça. Demande à papa, il doit savoir. Papa, papa, c'est quoi les couleurs de l'arc-en-ciel? L'arc-en-ciel, c'est rouge, orange, jaune, vert, bleu, indigo et violet. Mais pourquoi veux-tu savoir ça, Trotro? C'est pour être un vrai champion de judo. Les cravates de papa, c'est comme des ceintures bleues, rouges. Je ne me souviens plus des couleurs. Tant pis, je les prends toutes. Oh, je vais être un très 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 fort petit champion de judo. Tu m'attraperas pas, Lily. Tu m'attraperas pas. Nana, Lily. Chat. Vous avez vu, je suis un super champion très fort maintenant. J'ai toutes les ceintures de couleur. Oui, mais à cause de toi, c'est moi le chat. Touché. Oh, attention, c'est trop trop le chat. Chat, Lily. Tu m'auras pas, Lily. Oh. Ça y est, je suis championne de judo. Moi aussi, je veux être championne. Tu n'auras pas mes ceintures, Nana. Youpi! Regardez, moi aussi, je suis championne de judo. Super drôle ce jeu de champion. Allez, encore. Oh, ouais. La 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 l'air, j'ai plus de ceintures que vous. C'est moi le plus fort des petits champions de judo. L'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut, trop trop rigolo. Trottinette. Ouais. Elle est belle. Oui, et avec elle, c'est moi qui vais le plus vite. Ce n'est pas vrai, une trottinette, ça va moins vite qu'un vélo. Non, tu as vu comment je vous ai doublé? C'est parce qu'on n'allait pas à notre maximum. On fait la course si tu veux. Le premier qui fait le tour du jardin a gagné. D'accord, Boubou, tu es l'arbitre. Tu vas voir. 3, 2, 1, partez. Je vais faire une petite pause. C'est trop facile de battre Lily. Oh, la jolie fleur. Allez, c'est reparti. Ah. Oh, Lily est loin. J'ai le temps de faire un pâté de sable. Vite, je dois repasser devant. J'ai été si vite que j'ai le temps de faire un tour de toboggan.
Youpi! Lily est encore loin. Je vais refaire un tour. Yahoo! Haha! Encore une fois! Oh non! J'avais oublié Lily! Vite, il faut que je la rattrape avant l'arrivée! C'est Lily qui a gagné! Non, ce n'est pas juste! J'étais en premier et puis je me suis arrêtée et... Mais c'est moi qui suis arrivée en premier donc, c'est moi qui ai gagné! C'est vrai, c'est elle qui a gagné trop! Oh non! On refait la course, Lily? Non! Ce n'est pas ma faute si tu es mauvais joueur, trop! Venez les enfants, il y a du gâteau au chocolat! Le premier arrivé a la plus grosse part! Et cette fois-ci, je ne m'arrêterai pas! Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. Dan Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut, Trotro rigolo. Aujourd'hui, je ne peux pas aller dehors. Mais je m'ennuie un peu, moi. Qu'est-ce que je pourrais faire? Jouer de la musique? Non, pas aujourd'hui. Construire une maison? Non, j'en ai déjà fait une hier. Regarder un livre? Non, je n'ai pas envie de lire pour l'instant. J'ai envie... Je sais! J'ai envie de faire de la peinture! Voilà mes crayons de couleur, mon pinceau... Ma boîte de peinture. Ah, le voilà. Je l'ai trouvé. Je vais chercher un petit peu d'eau pour mettre dans mon pot. Bon, qu'est-ce que je vais dessiner? Pourquoi pas un bonhomme? D'abord la tête. Parfait. Maintenant, les yeux. Oh, les beaux yeux. N'oublions pas les oreilles. Elles sont un peu grandes. Et voilà le nez. Oh là là, il est trop long ce nez. Mon bonhomme est un peu raté. Mais ça fait un magnifique éléphant. Oups, oh là là, quelle grosse tache. J'ai oublié de mettre mon tablier. Je sais, je vais nettoyer tout seul. Frotte, frotte et disparaît, petite tache. Elle est de plus en plus grosse. Je crois qu'elle ne veut pas partir. Qu'est-ce que je vais faire? Mais elle n'est pas si vilaine, cette tache. C'est même assez joli d'avoir de la couleur sur son t-shirt. Elle ressemble au soleil. Ou plutôt à un tigre. J'ai une idée. Je vais la décorer. J'agrandis un peu les oreilles. Je place les yeux. Je lui mets des rayures et je n'oublie pas le nez, ni les moustaches, ni les dents. Waouh! Je n'ai jamais réussi un si beau dessin. Je vais le montrer à papa et à maman, ils vont être étonnés. Papa, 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 tu as vu mon t-shirt? Oh, superbe ce tigre, Trotro! Tu as dessiné sur ton t-shirt, Trotro? Oui, j'ai décoré ma tache en tigre. Oui, c'est vrai qu'il est beau. Et si toi, maman, tu faisais une tache, je la peindrais en jolie girafe. Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut, Trotro rigolo. Allez, Trotro, rentre vite. J'ai gagné la course de sac à patates. C'est moi le champion. Oui, mon chéri, tu es le champion, mais il faut sortir du sac maintenant.
Non, c'est mon sac porte-bonheur. Papa, j'ai gagné la course de sac. Regarde comme je saute. Oh! Trop. Arrête un peu de sauter, tu vas finir par tomber. Ne t'inquiète pas, je suis le champion. Allez, champion, va jouer dans ta chambre en attendant que le dîner soit prêt. Miam, miam, d'accord. Attention, oh. Trotro. Nounours, j'ai gagné la course de sac. Bon, à quoi je pourrais jouer? Ah, je sais, avec mes camions. Oh là là, j'ai perdu mon sac. Tant pis pour les camions, je vais plutôt jouer au ballon. Oui, je ne peux pas jouer au ballon non plus. J'ai une idée, je vais jouer au sac à patates. Non mais tu l'entends, on dirait un petit éléphant qui fait de la corde à sauter. Trop, pose ton sac et viens dîner, c'est prêt. J'arrive. Et tu vas manger avec ton sac? Oui, regarde. Ah. Et voilà, à table. Tiens mon champion en sac, mange bien. Et après, on ira prendre ton bain. Oui, maman. Trotro, viens prendre ton bain, il est juste tiède. Et voilà, je suis prêt. Oh non, Trotro, il n'est pas question que tu prennes ton bain avec ton sac. Mais maman, c'est mon sac porte-bonheur, je ne peux pas l'enlever. Pas de sac dans le bain, Trotro, un point c'est tout. Et en plus, tu vas le mouiller. J'ai une idée, maman. Tu vois, maman, c'est Nounours qui garde mon sac porte-bonheur. Tu ne vas tout de même pas dormir dans ton sac, Trotro. S'il te plaît, maman, je peux le garder. C'est d'accord. Tu peux le garder, mais seulement pour cette nuit. Merci, maman chérie. La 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 la. Alors, tu es content? Oui! Est-ce que tu me prêterais ta voiture, Trotro? Non, pas maintenant! Ouais, c'est bien! Il faut que Boubou la voie! Allô, Boubou? C'est moi, Trotro! Tu as ouvert tes cadeaux de Noël? Quoi? Moi aussi? Tu viens jouer? D'accord. C'est Boubou! Youpi! Viens vite! Oh! C'est la même que la mienne! On fait la course? C'est moi qui vais gagner!
c'est la mienne, celle-là. J'ai une idée pour ne pas les confondre. Et Monsieur Nounours prend la tête de la cour. Oui. Ouais. Eh, tu les as vues, les grosses boîtes? On dirait des bateaux sur la mer. Moi, je suis le terrible pirate Trotro. Et moi, le terrible Boubou. Il y a la tempête sur la mer. Oh. C'est rigolo, les grosses boîtes de cadeaux. Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. Dan Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut. Trotro rigolo. Maman, s'il te plaît, tu veux bien me donner des bonbons? Mais Trotro, tu n'entends pas tes petites dents qui crient « Pitié, non, non, pas de bonbons !» Peut-être, mais mon petit ventre dit « les bonbons, c'est très bon !» D'accord, Trotro, je vais t'en donner un. Youpi! Celui-là. Non, plutôt le jaune. Non, le plus gros. Merci, maman. J'adore les bonbons. Mais ça se mange trop vite. Heureusement, maintenant, je connais la cachette. Je ne sais pas lequel choisir. Mais cette fois, je peux en prendre deux. J'ai une idée. Je vais en goûter un de chaque couleur, comme ça, je saurai celui que je préfère. Ceux à la fraise sont délicieux. Ceux au citron sont bons aussi. J'adore tous. Trotro, Lily t'attend pour aller jouer. J'arrive. Bonjour Lily. Bonjour Trotro. Oh. Ah ah. Oh. Le vilain petit gourmand. J'ai une surprise pour toi, Lily. Tiens. Oh, merci, Trotro. J'adore les bonbons. On joue à chat? Chat. À table, Trotro. Je crois que je n'ai pas très faim. Les épinards sont prêts. Ça sent bon. Des épinards? J'ai mal au ventre, maman. Ah oui, c'est peut-être ton vilain petit ventre qui te dit que tu as trop mangé de bonbons. Je crois que mon petit ventre me dit plutôt qu'il n'aime pas les épinards. Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. Dan Trotro, Dan Trotro, Trotro rigolo. Dan Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut. Trotro rigolo. Pourquoi tu me réveilles, l'oiseau? Tu es méchant. Maman, maman, maman! Bonjour, mon Trotro. Oh. Tu as bien dormi? Où est maman? Maman est partie travailler. Habille-toi et viens prendre ton petit déjeuner, Trotro. Nounours, où es-tu? Papa, papa,
J'ai perdu Nounours. Cherche sous ta couette. Pourquoi tu t'es caché, méchant? Voilà, tu es puni. Méchante chaussette. Tu le fais comme maman, le chocolat? Ne t'inquiète pas, maman m'a montré comment le faire. Bois mon trotro. Aïe, mon bol est trop chaud. Souffle, ça va refroidir. Non, je vais jouer un peu en attendant. Mais ma tour. Papa, papa, elle s'est écroulée. Viens, mon trotro. Tu sais pourquoi ta tour s'est écroulée? Parce que c'est une tour faite par un trotro qui n'a pas assez dormi. Les coquilles des chaussettes, elles ne sont pas pareilles. Ouh, t'es cachée où, la petite chaussette? Je t'ai trouvée. Coucou, mon papounet. Je vais boire mon chocolat. Il est bon, le chocolat de mon papounet, même quand il est froid. Alors, mon trotro, ça y est, tu n'es plus grognon? Non. Et tu vas bientôt voir une belle tour faite par un trotro qui a bien dormi.